Mũtongoi wa kyama kya Democratic Party, Justin Muturi, nĩwaweta kana kethĩwa ngwatanĩo ya ũlei ndĩkamũnyuva kũũngamya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, we akamũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ ũsu. Muturi aineena kavindanĩ kala eatĩanĩte na atongoi ma ũlei evo Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, katĩ wa angĩ aingĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa ATG kĩsionĩ kya Kamulu, nĩwaweta kana ĩvinda nĩyĩvikie ngwatanĩo ya ũlei ĩthambalale na ũtangaasa ũla meũkwata mbau kũkitĩa ũsumbĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwalũlũmĩlĩilye kana atongoi ma ũlei nĩmekũendeea kũkwatana na vai kũaanĩka mũvaka mamwĩnũkye President Ruto ũnyuvaninĩ ũkĩte. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana ngwatanĩo ya ũlei ndĩ na kĩvuvu kya kũtangaasa mũtongoi ũla ũkwĩthĩwa ndookitĩa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa ngwatanĩo ĩsu mwakanĩ twathi. Yu kwa kĩla kĩonekaa ta kũlea kũeleanwa nĩ atongoi ngwatanĩonĩ ĩno ya ũlei. Mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi nake nĩwatangaasa sanzũ kana kethĩwa ngwatanĩo ĩno ndĩkamwolota na kũmũkwata mbau nyuvaninĩ ũũ, we akamũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka. If it is not me, kama sio mimi, mimi nitamuunga mkono, kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema, mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. Aineena kyathĩnĩ kya kũvingũa kanisa mweũ wa ATG kĩsionĩ kya Kamulu, Muturi nĩwaweta kana yu atongoi ma ngalĩko ya ũlei maĩlĩte nĩ kwia wia ũtee na maitangaasa mũũngamo na kũthambalala ũla meũkwata mbau nũndũ ĩvinda nĩyĩendete. Next month, August, we begin the mwaka, miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. We don't have a candidate. Ati a presidential candidate. Ati kwa sababu tunaogopa, ati tukitaja, ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Why is this? Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nake nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩkũendeea kwĩkala vamwe, na vala umbũla kana nĩmethĩwa maikwatĩanĩa na ĩkundi ya Linda Mwananchi kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani mũnene ũkĩte nĩmakakwata ũsindi. The only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term. We are a team. So Kenyans, please don't fall into that trap of propaganda. Sijui boardroom meetings, so that you get disoriented. We believe when we say it, it's become a mantra. We all believe together with our other teams in Linda Mwananchi, because they are Kenyans as well, Kenyan leaders, that we are going to unite appropriately and make William Ruto's administration one term. Atongoi angĩ na ala mevikĩte ũthaithinĩ ũũ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla mawetaa ta ĩleelete kwĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ kumana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe itũmĩwa nĩ ateti kũmbũkya mbũmbano sya ũteti ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ. When we take over as alternative, united alternative government and other Kenyans of goodwill, we will have in real time to reform the National Police Service. Because they cannot continue this way. We know that under them there is IPOA, Independent Police Oversight Authority, completely toothless. Country imeanza kuchukua mambo ya goons kuwa ni mambo ya kawaida. Wale goons ambao mumeona Keumbu, mkiangalia picha ile vizuri, vile Mheshimiwa Matiang'i amesema, goons wako pamoja na polisi. Polisi wako kwa uniform, wako kando ya barabara, wenzetu wa Linda Mwananchi wanapita, wanapigwa na polisi wamekaa na goons upande mmoja. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.